ynghylch y gyffyle. Dyn ni symud ymlaen i'r adran by y Merlod Cymreig ac yn cadw cwmni i fan hyn, Lee John Owen o Sir Fôn. A ti bod yn dangos bore yma'n barn do? Do, ffili flwydd, section A. A ydych chi'n dangos wrth ymlaen yn yr adran yma? Ynddi, mae dad wedi dod ymlaen efo ffili flwydd, section B. Dyn ni'n edrych ymlaen i weld os ydych chi'n mynd adre fel rhyw wobr neu... O, sy'n neis bysant, sy'n neis. Wel, y dosbarth cyntaf sef y dosbarth i ebolion gwryw. Ac mae yna dipyn wedi dod ymlaen. Wrth gwrs, mae'r briw yr ffliw cyffyle wedi effeithio rhywfaint ar y rhai sydd wedi dod yma. Ond mae yna dipyn o safon yma yn does? Oes tad, mae yna safon da iawn wedi dod ymlaen. Clas cry iawn sy'n ni dyd. Wel, o flaen y beirhyr Mr Gwyndaf Edwards, mae gennym ni Mysbri y Sea Cadet, yn berchnogaeth Mrs Ann Holt. Palomino, wrth y march mynach Sea Scout ac allan o Daimwc Nutmeg. O, mae Gareth. Mae'n dyn pwysig yn y byd y ponies. Mae'n competitive cry iawn, dweud gwir. A gof o ddydd i ddydd, ac yn diddori dipyn ar yr adran ba. Mae'n bafio da iawn, dydy. Mae symud y dda, chwarae teg. Yn i'r nesaf a flaen y beirniad. Ia. Y Moelview El Salvador. Dyma chnogaeth Mrs Sarah Tattersall yn gyrru ddangos gen Shane Rogers. Moelview Prince Charlie. A'r gaseg y Moelview Mini Homa. Mae Sara wrth i fod efo colti yma, mi brynodd yn giw gyn Moelview stud. Welis i ar y Facebook, na fo mwy o competition yna. Di. Cerdded lawr a trotio nôl yr un yw'r trefn gyda pob un o'r anifeiliaid yma. Y chwarae teg i Sien, mae'n enjoyo ei waith ac mynd y dda iawn chwarae teg. A diolch yn hawdd yn di sôn ambell waith heddiw. Dych chi mewn pabell, mae o'n awyrgylch anaturiol iddyn nhw, mae yna llwch llu ar y llawr, mae yna dorf yma, mae yna baneri. Mae'n anodd weithiau'r swclo yna mynd yn iawn, dydi? Eto, mae cywion ydyn nhw'n di. Babis, ond tynnu bob dim i mewn. A mae'n anodd paratoi, wneud y gwaith cartre i baratoi ar gyfer y gysyliaeth yma. Wel, Gwyndaf Edwards, y beirniad o Frydfa Fron Bach yn Sir Fôn, ac yn gofyn iddyn nhw mynd allan, cerdded allan unwaith eto, gan i weld pwy fydd yn cael ei gwobrwyo ar rwban goch yn y dosbarth yma. Ni'n ôl wedyn yn y gosach i Pamela. Mae'r het wedi diosg fan hyn yn Merlod Cymreig, yr adran by. Ac
Leithil Overtune. Fe gael ei gobrio gyda'r Rhuban Goch yn yr adran B, y Merlod Cymreig. A dyma'r dosbarth i'r cywion gwryw. Wrth y march mynach Master Imp ac allan o'r gaseg Leithil Symphony. Dyma'r chnogaeth Matthew Oreth a Mr Jarrett. This has been won by 974. Mr Oreth and Mr Jarrett from near Brecon with Leithil Overtune. Second is 968. Chris Piper with Catlin Valley Golden Voyager. Third is 965. This is Julie Horrocks from Middlesex with Mill River Apollo. Fourth, 972. Fy ni enillydd y dosbarth cyntaf yn yr adran B. Matthew, a nice little win there. Yes, over the moon, really tough. This is a colt you bought? Yes, bought in to be a future stallion to do the outcross on Lemersville Top now. So, big future First showing so far? Second show for me out of 3 years, and third one for him, and 3 wins so far. Great comeback. Yes, absolutely. Well done, congratulations. Thank you. Mr Jarrett. Hands together there for a round of applause as they then all by the winning colours. Llongyfarchiadau mawr I Mr Oreth a Mr Jarrett yn ennill y dosbarth i'r Merlod Cymreig yr adran B. Dyma Leithil Overtune. Tobias and